Jotono kaisa belai ke sad news kha khamjane ko sini the great singer, the legendary singer sini Kumui Bishwanath bini logi song ani bai kini phungni 5 am ILS hospital o natok singjarno yakari thangka bini kolani khaksamone bagi narjotono surin byang koyo tai bini o jora haime jora bini nogni bogobai logitano bagi ang koyo belake jora kisabo bini umur just 46 so kukhana maybe tabu bini nogo bara nogo tak tu buzat tes rapta ka sing bini kami pekor jaro tlang nai ambagi koyo nogo to no bal nok ni ojar haime jaro sini Kumui Bishwanath dai logi taman bagini ang koyo dai nang thani ang koyo sanjo suri sana bagi bong nok bagi ojar haime jaro karakhe Bani Bungkai Irina de Burma umur 46 rokun kana maybe 46 47 bani umur bagi bini burni nok kami pekor jala golagati taka jalawo o tlang jangnai je borok phaina musungai paithak nairang mung naina musungai bono koyo ojar haime phaina kambai jotono kaisa belai ke sad news kha khamjane ko sini the great singer, the legendary singer sini Kumui Bishwanath bini logi song ani bai kini phungni 5 am ILS hospital o natok singjarno yakari thangka bini kolani khaksamone bagi narjotono surin byang koyo tai bini o jora haime jora bini nogni bogobai logitano bagi ang koyo belake jora kisabo bini umur just 46 so kukhana maybe tabu bini nogo bara nogo tak tu buzat tes rapta ka sing bini kami pekor jaro tlang nai ambagi koyo nogo no bal nok ni ojar haime jaro sini Kumui Bishwanath dai logi taman bagini ang koyo dai nang thani ang koyo sanjo suri sana bagi bong nok bagi ojar haime jaro karakhe Bani Bungkai Irina de Burma umur 46 rokun kana maybe 46 47 bani umur bagi bini burni nok kami pekor jala golagati taka jalawo o tlang jangnai je borok phaina musungai paithak nairang mung naina musungai bono koyo ojar haime phaina kambai